nyabeta no wanjani nyabeta bako moyo nyabeta aye nyabeta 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 mono muya nyabeta mono moitonga nyabeta masika mangana nyabeta. Anyway, napa na hiri ko chavega bata I monkonya bona kito konya bono meta egento ri problems yao ogocha gwataretera konya ri problems choka ne chiri chobo faro ma karata anyole ne dire ngakabwate to komanya dire kyo ne gotora chidire anyole ngabwate kwana bana edir bado ne concerning last time ndake tanya nyanchama ndake monkonya ke nyanchama ndake tanya na komanyanta okongenta no meta kongenta niki lakini guseno kuigwa bantu bakwa so ni story obwate kasi gaicharu as a picture ekina kigyo kanta gete okongenta nondo cheka ningento muntu tira akotema nyale wakazo kire genti kego chaka akatema ndabe moya totebe ya kasi numanye tebu na bantu bako behave bali bako mwana kurigeria movie ine movie abona kumiriana kyonya gotote ibintu gete bitaiyo kumbe ne movie go chikwaligere meta bantu akongenta abantu nabaidi abanyamuzira ande baribari ndaganga bono abaro tato kwandiko muzira mubekere no nyite kumuita ntakete mota ya menge ntakyo komanganta abuno abantu bako ngera nabona ngatebira oje ntumanga nako ngenta muntu ntuma iti nande ntokora bintu ibi egasira to boli ilahona na kimogo kwanza ile ngogwata wewe mno kwana ile biashara ndio kwana kwanza ile ngogwata choko ngento mu nabane no 10k ndani kibono mbeze kibate ndani yango kokora kwese ni nabe kuba boost arali ndani ke ngasi kimobwate poni ngamubwate gas itali bese ndani ke gas nabe kuba koni kwana la bese tutebe 200,000 500 700,000 igo okay kole gas bono mbai chipesa mutage 10,000 no esi ni 10,000 ndiye kodi ngachiri buko miomete Mongera nje ngoro kusagi ayensagi ni nje nsagi kai mama hebeta ngonya gukwana renge sagi ni nkonya gukwana renge sagi ni go mumanyirane ti mumanyite munike katwa ka unganya chinsana imetokuri ndi gwachere tumanyirane ngakire ndi karatu ayensagi ni nje nsagi ngoro kai na kitata me ando mo igona ayen nyabe tokuri mongna seito narwa seito talia nyansa atam lakini kurunya beta asira na bere ngotara iga kweta iga binyoro byonse elinde ndole gose ni monyore bono pati nzuri tumera ni 9 anyore nenu nyabeta mukuri nyabeta one nkuri bona ayo mongna ni inje mama nyabeta ninje mama umwabo nyabeta ganti ga jiba ga jiko bakianda to mai saba bono mama na bono mbra no mai ngende ga lita uni nkole bintu ga ndeta iga ini koleta bosibo kerende nara kwanira na bongoleta arenga mutaita ba musitako balindi nonane ane aina manga obo mukora rusi obona mbekere nambe na eri to bekeri ya 17 yabwate fulisa beke ya 28 ya 28 mbekere ro na ndo toyaba ya tindikwe na gote ibona wa abana abana bono ngabana bayirete nagotire tindagota imwe sana ibere intigale na isato injenginori na abakiniri ya bombo ko oyo ngonko moeribu ekinde intigale na kyo ninjengo baba nanji ko moachiri chiri buisana ye mwana oyo no ntemire gagi ko ngumbu ya
omwana oyo atikombanganga angorire ng'amasi amotebiriane ore ochonya enkomoa ayane nanyarete takorete no igarandetere gosobo siobo adakatebe ng'a igaera korwa etuka yaya nje nomongi ore otatande nje ninje bono ngotiga kora gote yanja amone ng'aibo nagenda nere bono yanja ama igankore project nje bweka batu baumere ekindani. Lakini nyakaro oyo ndire kinya kondamerega egasi yako mfosi tukore kwanza nanyokora musharo ndonsi wetere gasi madombwe kakondama kwani nje nakingoroka nase bari tubona senge nje ntabwatinga lakini ntege gasi tingunyore gasi ngao urache boni go mwana onde ichinje ibiki agatotanya koragera agachandike tegari nondiga bado ngorete kebenta mexine kebengorete because egasintagete ya nonyangonda machiko ya madam yago ikanga mwenje bweka ngabeta wika mwigorire tingo maninkara mbere muntu lakini nabeto wika mwigorire maybe no party anekari nabonda sire gasiga nabetange gasinga Nko mara mole gasimba kana gasi ya ntoka ayo mete chigasi uchigwa turangeri Chimbe. chimbe chigete sana ayo muno gotorora iga muno tugunyo gunchukana na gaiga na boru chaba ndabamba kale bintu bine byoko kaya gasi yungo barangere literimbe Namete tokorete form 4 pakete gasi yi ayo tata gwara mode Namete tokorete form 4 certificate tokete tipagima tokotarana unya korigie gasi gasi te yamo tari gasi ora ko tote te gasi certificate i certificate uza kwa kanya yabone ngo yokonya gasi certificate ayo tata gasi chaga neba mugondo mujye sabe certificate ndo ko gasi ya ntokonya akibona tikakoira na tikakwenda igoro kumranche nko kokonya ngoyo nitibese icho 10k na bongo bamenta ole ngora me 12k ayembese kyubwa ta kwa na bongo bamenta chike na 15 ko de nani kibona ngabo ntora kore ande tojiete unakata kazi ande tojiete tojiete ayo na ayo ko to kono le gasi ngiya iga ura to kane bese na wo ko torangira kindari vinte amtaki pesa aya anda ngade kibere Gabana ekara kwa igubobe umuntu ko igubobe na kyakaraka usine bwake na rosa chiningo nchiyo umuntu wenge ko ngati na retiganyu mara moja nswendare narara naiba bona nabo bas igabana nani chingo kichi amagoka agwatimo no kwali kunyara guchurutira chenga akina tina watebe na so narara naiba mbona nabo kire aye ndaite ngwaira sei uyu no mwana nayo tekere kumwegeri isiko gaigana kya kore gasi izine chingo kona gore tomo isonde ona ale gochanya ole chikwete njara gaiga ubugete ngomera mwana ngega tindi gotakana na ukwana bintu bine bibike bike numwabira abantu abana mutakiri kwegambe eni boyo musache ekore wana gamo ko yetigere njara ige binte bie bike tindi ko gani ko gubo ben yanna ngane nkora yane asirikana tinganje ki tegete monge gere kurero ekere mistake ya beire kolita mistake tiago nya gutamero buruiro nkware ko ngakire simio tenganya gitari go twabona ande tatomete kubekere bichuchwa kanda agero kutere chengeiga ubeke na manje kuru ensemo eitari mugondo gwachi ne bakorwarete ikine ge nto gweta na yo kware gweto aterro magasobekere ebichuchwa ndagira na manje tinta etkora mistake ne bwana gana please go basa tinta etkora mangana na bwana gana ngoja na bako
ngamaena nyasa wonderful yani muntu hare ubuke ngibona kwali kalosya tukanda sinonyero ngori ngori na to kunyusa saa 10 jiti nkunyibona yeturi kunyi korumambiani ncha kunyuro ngori mongi akuingerera ni asende mongi akuingerera ni asende Mate mistake ya mekana arorire gai it means mistake ende nero mo kori mingi ntamanyi aru moro kai gacha kutamero ayura dua nkango oko tali simina chanya la huko mataka okore none matisi mo sisi ni na kana monyu wete etabinene ntatageti okuengera ni asende stack tinda tikora tabie nani onye mo kuengera ni muengera ni asenta iyo igabano mo kongoro kinga bono Mana na abalengera iri sana na abalengera iri sana ganda rosi nguri kwa koros Oyan tinta que te vas a antingo takama salió por allá no Kwani bu